Onthe Raila Odinga nethagira akioneka kuriunga kona cionthe cia nthiguru na kinya kwithirwa agikucheria muingi jwa antu baria bakinyaga kirimicemanio ezi yawe aja kaunti-ini ya Meru na ya Tharaka Nithi. Raila nonaga kwimbiria kana kwithirwa kimbirwa bonenene antu bagita kwithirwa bakimuthikira kirimicemanio eje ende amwe nabo wingi bobo butonekaga ndebene cia kura. Raila amwe na micemanio kwithirwa ikiujura kura itomba kwithirwa ikiujura. Ruru ni rugono rungi. Tukirikana mutigeire Odinga tukubwana ruanga gucokia nyuma kagitene ga siasa mono mwankene jwa ngiri jiri mirongo iri jiri aja Meru na Tharaka Nithi ararujera giti kio raisi na kagita kaingenderia kinyaga Meru amukagirwa na nkeru na mono aja Meru ethera kiumagaru ne kiama kia mbaskira giatongere tunikiraito murungi na kinya kiama kia PNU kira giatongere ni Peter Munya kere gwetithia siasa cha wena mbere. Vyama hapa, vyama viwili hapa, moja inaitwa PNU, moja inaitwa PAS. Sawa sawa? Leo tunaungana pamoja. Raila Odinga micemanio yawe yaujuraga mwingi mono bale bonana ya wendo bonana kirweka gitene kare iringa irandebe aja Meru na Tharaka Nithi. Mimi nikiwa dereva wa basi, tumesema basi ingie Azimio. Wale walikuwa wanasema si Azimio, shauri yao. Shauri Ire mweka na jairere ira jete Meru kana Tharaka Nithi kwiringira ndebe nona nagia kenyanywa mono ni atongeria bakimugwata mbaru kwithira bamuthithirite keni kiawe kia gisiasa ikethira kiri na nkero nyingi mono. Kila mtoto anazaliwa kwa taifa letu ni wanu wamoja, nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu apewe nafasi sawa. Kurikania bomoba wira na Raila Odinga mono aja Meru bware aringirwa kura cho raisi akethira agicura ntaira kimera kia mira kiria thoko yayo ithirite kia mpango akagita karaja nandi. Soko yetu ya Somalia inadidimia, mara wamefunga, mara wamefungua, ndafungua. Nitahakikisha kwamba Somalia inafungua mpaka yake na Mira inaenda huko. Nandi kiuria kinene kumania na nkero iji cionthe na wendo bobu ingi siasene wamwe na mwingi kumira kumugwata mbaru micemanio ni yawe inakura iji cha Raila kana ukaita kinyaga ndebene igitwika Raila Odinga rikarata Musa uraitire ana ba Israeli Misiri na ndirie thire akiambata kirimene mbere batonya Kanani Murungu aramoni antore akanani ndi amwira mitonya kana mikinya kuntubura bona ni siasa ne cha mutigere Odinga. Sasa rege ikaenda half time. Sawa, lakini itarudi. So tunasema Kenya, let us get together and feel all right. Keri potrande to shaweru weekendi rea kwa rieto ne motuge kare.